sildi í höfin og við heldum áfram að færa ættbálki okkar velmegun. Lífið gekk sinn vanagang þar til rán, gyðja sjávarins, leysti ógnar kraft sinn úr viðjum gegn okkur. Sökti skipi okkar og myrti okkur öll. Ég sá alltaf fyrir mér að ég myndi láta lífið í bardaga. Verði síðan boðin velkominn til Valhallar af Valkyrjum Óðins. Í dauða mínum hefur mér verið gefið annað tækifæri. Í Ginnungagapi hef ég sigrað í jötnana. Ég mun yfirbjóga síðasta óvinin og sanna mig enn og aftur. Ég heiti Þóra og ég mun ekki missa móðin frammi fyrir tröllvöxnum óvinum mínum. Ég mun endurheimta heiður minn. Ég mun ávinna mér hylli goðana. Fyrsti þursinn, getinn af Ginnungagapi, líkami hans myndar jörðina. Upphafi var tómið, Ginnungaga. Að því uxu tveir heimar, Múspelsheimur og Niflheimur. Óratími leið þar til þeir snertust og af snertingu þeirra myndaðist Ýmir, fyrsti þursinn. Svaf, storknuðu efnin sem mynduðu líkama hans. Hann hóf að svitna og gat af sér hrímþursamt. Thank you.
opnast leiftur hraði. Heilsi þér Freyja. Gyðja stríðs og frjósemi. Kýrin auðhumla sem var sköpuð úr hreinleika og var sleikja ísinn sem hún stóð á. Að þremur dögum liðnum var hún búin að afhjúpa líkama búra, föður goðana. Gat soninn Bor, sem giftist Bestlu. Saman eignust þau þrjá syni, Vilja, Vé og Óðinn. Þeir sem fæddir voru af ís og eldi höfðu góða náttúru. Á meðan þeir sem fæddir voru af skemmdum efnum báru myrkur í hjarta sér. Thank you.
drápu þursinn í mig. Hold hans var að jörðinni. Blóð hans var að vatni. Hár hans var að grasi og trjám. Hauskúpa hans var að himninum sem haldið uppi af fjórum dvergum. Þannig var okkar heimur skapaður. Sköpunar goðsögninni hefur verið lokið. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í ginnungagarð.